Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna. Ya arhamar rahimin, arhamna birahmatikal wasi'ah wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa arda'na ya karim. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma tub alaina wa badil sayyiatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Allahumma tub alaina wa badil sayyiatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Allahumma tub alaina wa badil sayyiatina hasanat innaka antal ghafurur rahim. Allahumma munna alaina bisiyami Ramadan wa biqiyamihi imana wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisiyami Ramadan wa biqiyamihi imana wa ihtisaba. Allahumma munna alaina bisiyami Ramadan wa biqiyamihi imana wa ihtisaba. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-sa'imin al-muhtasibin. Allahumma ij'alna minal mu'minina as-sa'imin al-muhtasibin. Wa atiq riqabana wa riqaba aba ummahatina. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ahlana minan nar. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina wa ahla baitina minan nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil alamin. Jemaah kekasih Allah yang dirahmati Allah sekalian, selagi kita berada di rumah Allah, kita tetap akan mendapat limpah kurnia Allah. Apalagi kita baca Quran ya, apalagi baca Quran. Pagi ini halaman 591 surah Al-A'la. Al-A'la, Allah yang maha agung, maha tinggi. Sabbhisma rabbikal a'la, bertasbihlah, memuji Rabb yang maha tinggi. Allah itu maha tinggi, maha agung. Allah juga maha besar. Subhan rabbiyal azim. Baik ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a maaf والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. آمنا بك يا رب آمنا بك آمنت بالله fazidna imanan ba'da iman. Kita nak lihat ayat 9, 10 dan ayat yang sesudahnya. Ayat 9, fazakir in nafa'atiz zikra. Berilah peringatan, berilah tausiah, berilah tazkirah. Tazkirah itu diambil daripada perkataan zakir.
Zakir kata kerja perintah, fi'il amar. Berilah, sampaikanlah. Tazkirah itu kata terbitan. Tazkirah. Fazakir, sampaikanlah peringatan. Wajib menyampaikan. Orang tuh kalau tahu dia tidak sampaikan, dia ditanya nanti. Tahu. Kenapa tak sampaikan? Kan ditanya. Orang yang tahu dia kena sampaikan. Bertazkirah itu wajib. Fazakir, berilah peringatan, berilah tazkirah. Inna fa'ati zikra, kalau tazkirah itu berguna. Kalau masih mau orang mendengar, ada yang menerima, sampaikanlah. Dalam hadis Nabi dikatakan walau ayah, walaupun satu ayat. Ballighu anni walau ayah, sampaikanlah message Rasulullah walaupun satu ayat. Saya zakkaru man yakhsha, orang yang ada khasyah. Yakhsha itu fi'il madhi, kata kerja present and future tense. Yakhsha, takut. Orang yang ada takutnya kepada Allah, dia akan berguna baginya peringatan. Takut itu modal yang sangat mahal. Orang tuh kalau tidak ada takut di hatinya itu hancur tuh. Hancur, rosak. Khasyah. Khasyah ya. Khasyah fi'il madhi past tense, yakhsha fi'il mudhari present and future tense. Khasyah kata terbitan masdar. Khasyah yang sama makna dengan khasyah ini juga makhafah, khauf. Sama tuh, kita istilah-istilah Quran ini karena paham ya. Kata Imam Syafi'i wajib belajar bahasa Arab katanya. Paling kurang yang basic. Karena tahu kita khasyah, takut. Karena tahu kita mahabbah, cinta. Kita karena tahu rida ya. Ini sifat-sifat yang mahal pada orang beriman. Cukuplah kita berdoa, ya Allah jadikanlah aku hamba yang takut kepadamu ya Allah. Itu sudah cukup. Saya ini macam tak takut lah ya Allah. Panggilan azanmu 5 kali sehari semalam macam tak ada aja ya Allah. Apalah saya ini ya Allah. Memang saya tak takut. Kalau kita bermunajat seperti itu ya kepada Allah ya, oh cepat dia naik level tuh. Dia cepat naik. Kenapa orang tuh slow naiknya, lambat nak naiknya, menahan. Cara dia mendekatinya tidak kena. Dia tak mau menyebutkan kelemahan dirinya. Dia tidak mengakui kelemahan dirinya, tidak mau mempelajari kelemahan dirinya. Macam mana nak naik? Berarti dia ego. Dia ego. Macam tak perlu kepada Allah, macam tak perlu ke masjid, tak perlu azan, tak perlu Quran. Itulah orang yang egonya besar. Tak perlu mendekati orang yang alim, tak perlu mendekati orang yang saleh. Itulah orang yang disukai iblis. Orang yang disukai iblis kambang melihatnya. Melihat orang yang menjauhi ahli ilmu, melihat orang yang menjauhi orang saleh. Subhanallah. Saya zakkaru man yakhsha. Kalau baca ayat ini ya, orang yang takut kepada Allah dia akan menerima pengajaran dan peringatan dan tazkirah. Ya Allah, saya ini penerimaan saya tidak penuh ya Allah. Saya dengar tapi saya tak terima ya Allah. Berarti saya tak takut kepadamu ya Allah. Jadikanlah saya ini hamba yang takut kepadamu. Bila mendengar tazkirah berguna baginya ya Allah. Fazakir inna fa'ati zikra. Saya zakkaru man yakhsha. Berilah tazkirah, berilah peringatan. Orang yang takut kepada Allah dicarinya peringatan. Jauh pun dia datang, susah pun dia usahakan juga, berat pun ringan baginya. Bangun di pagi hari, bangun dengan istri, bangun dengan anak. La ilaha illallah. Saya zakkaru man yakhsha. Akan berguna peringatan itu bagi orang yang takut, yakhsha. Rasulullah sendiri berdoa ya. Dulu ada pernah disebut, Allah maqsim lana min khasyatik. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami
kurniailah kami rasa takut kepadamu. Nabi Muhammad berdoa ya, Allah maqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik. Maaf. Ya Allah, berilah kami rasa takut kepadamu yang dapat menghalang kami daripada berbuat maksiat ya Allah. Doa itu panjang ya. Doa itu doa majelis namanya. Doa majelis. Setiap Rasulullah berkumpul dengan sahabat, dibacanya doa ini. Jarang yang tidak dibaca kata sahabat. Jarang sekali Rasulullah yang tidak membaca doa khasyah, doa takut. Allah maqsim lana min khasyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa minal yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ibad dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al sa'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallin 'alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna ya mujibas sa'ilin wa ya akramal akramin. Doa Rasulullah diawali dengan khasyah. Nanti boleh ditengok ya, doa majelis Rasulullah akan jumpa tuh. Yang jelasnya khasyah itu lahir dari mana? Dari mana datangnya khasyah? Kata ulama, khasyah itu tidak akan lahir kalau tak ada ma'rifah. Ma'rifah itulah sumber khasyah. Orang yang takut, kenapa dia takut? Dia tahu. Takut mendengar azan, dia tahu bahwa orang yang mendengar azan, menyahut azan, memenuhi azan, senang nak keluar kubur, senang nak berbangkit. Subhanallah. Kita kan ada cerita hari itu, cerita seorang syekh yang dari Mesir yang bersama anaknya terlihat ular di bilik mandi. Anak itu mau pegang ular, dia tak takut. Kenapa? Tak ma'rifah. Dia tak tahu benda itu berbahaya, berbisa. Subhanallah. Sama lah ya. Kenapa dia tak takut? Dia tak tahu. Kenapa manusia tak takut? Tak tahu. Tahunya, kata tuan guru kita, siapa? Tuan Haji Saleh bin Musa rahimahullah. Kenapa tak takut? Tak kena, dia cakap. Dia orang Kedah. Tak kena, mana-mana takut. Boleh tengok ya di YouTube ceramah Tuan Guru Haji Saleh bin Musa. Apa tajuknya? 3 tuntutan hidup mukmin. Apa tajuknya? 3 tuntutan asas kepentingan mukmin. Apa yang 3 itu? Ma'rifatullah nomor 1. Mendalami ma'rifatullah. Ayya'rifa rabbahu qadral imkan, dia cakap. Orang itu mesti mendalami ilmu tentang ma'rifatullah sedapat mungkin. Ayya'rifa rabbahu qadral imkan, katanya. Kalau boleh orang itu mendalami ilmu ma'rifatullah seboleh-bolehnya, katanya. Subhanallah. Satu. Yang kedua, ayya'rifa ma yadur wa ma yanfa'u fi hadzal hayatid dunya. Dia mesti tahu benda yang berguna baginya, yang tak berguna di dunia ini. Datang ke masjid berguna, tidur pagi tak berguna, menjawab azan berguna, memekakkan telinga terhadap azan bahaya. Kata tuan guru ya, la ilaha illallah. Yang pertama ma'rifatullah, yang kedua menjauhi benda yang tak berguna, membuat benda yang berguna.
Cantik itu nasihat. Yang ketiga, ayya arifa ahwalahu ba'dal maut. Mengetahui perihal sesudah mati. Kalau saya mati macam mana? Kalau dia tak tahu perihalnya, bila dia mati dia tak tahu macam mana, berarti dia tak tahu diri. Tak tahu diri. Lihat ya, sangat bermanfaat sekali nasihat Tuan Guru Haji Saleh bin Musa rahimahullah, Tuan Guru yang ternama di Malaysia, di negara jiran. Namanya harum sampai ke tanah Arab. Tapi kita tak tahu keharuman namanya. Nasiblah tuh. Nasiblah tuh. Eset bangsa Melayu sendiri dia tak tahu. Dia Melayu, ulama Melayu dia tak tahu. Nangislah. Kekayaan Anda ada, Anda tidak tahu. Wah, macam mana itu? Patutlah orang itu perjalanan hidupnya tak tentu arah. 3 keperluan asas dalam hidup ini, kata Tuan Guru Haji Saleh bin Musa rahimahullah, pemimpin pondok di Kedah sana ya. Subhanallah. Mungkin puluh ribu orang yang memayangkan mayatnya. Nampak di internet tuh. 3 keperluan asas. Pertama, mendalami, barakallahu fiik, jazakallahu khair. Mendalami ma'rifah. Menggali ilmu tentang ma'rifatullah. Macam mana nak tahu? Nak tahu Allah macam mana? Ini kalam sucinya depan kita ni. Quran, kalamullah. Nak tahu Allah? Bacalah kata-katanya. Bacalah mesejnya. Apa dia mau dengan kita? Allah itu bila kita baca Quran, apa yang mula-mula jumpa? Bismillahirrahmanirrahim. Basmalah dulu. Lepas basmalah itu apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Belajarlah basmalah. Belajarlah hamdalah. Tahulah nanti Allah itu macam mana. Bismillah. Baik. Nomor 1 apa tadi? Ma'rifatullah. Bila sudah ada ma'rifah, dia akan lahir khasyah. Akan lahir khasyah. Takut. Dah dia kenal, dia akan takut. Takut kepada Allah ini takut yang positif. Bukan macam takut kepada ular. Takut kepada harimau. Takut kepada COVID-19. Sibuk mikirkan COVID-19, takut kepada COVID. Takut kepada makhluk Allah, tidak takut kepada Allah. Takut kepada makhluk, tidak takut kepada Khalik. Macam mana ya? Riuh. Memang disuruh takut kepada yang berbahaya. Tapi takutlah kepada yang menciptakan bahaya itu. Yang menciptakan bahaya itu Allah. Kenapa ada bahaya? Bacalah Quran. Katanya apa? Dosa mengundang bahaya. Tengok ya, surah Asy-Syura. Tengok surah Asy-Syura. La ilaha illallah. Senang ya. Takut kepada makhluk, tak takut kepada Khalik. Makhluk COVID-19 ini bahayanya temporary, jasad saja. Di dunia selagi orang itu hidup, kalau dah mati dia tidak risau lagi menghadapi COVID. Surah Asy-Syura halaman 486 ayat 30, wa ma asabakum min musibah. Surah apa? Asy-Syura halaman 486 di bawah ayat 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma asabakum min musibah
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Sikit saja ya. Allah ma'fu anna. Allah ma'fu anna. Ini jawabnya. Ini responnya. Allah ma'fu anna. Allah ma'afina wa'fu anna. Allah ma'afini wa'fu anni. Ini jawabnya nih. Wa ma asabakum min musibah. Setiap musibah yang menimpa kamu itu termasuk COVID-19 dan lain-lain lagi. Fabima kasabat aidikum. Karena ulah kamu sendiri. Kamu banyak baulah. Manusia banyak baulah. Datanglah musibah. Wa ya'fu an katsir. Banyak Allah yang tak kira. Banyak yang dimaafkan Allah, Allah abaikan. Kalau nak kira semuanya, tak cukup dengan COVID-19. Takut kepada makhluk, tak takut kepada Khalik. Dia nampak COVID itu saja, nampak orang sakit. Siapa menjadikan sakit? Siapa yang menyembuhkan? Tak lihat. Yang lihat fenomena yang depan mata saja. Berarti orang itu menghadapi krisis keyakinan kepada Allah. Menghadapi krisis keyakinan terhadap Allah. Nampak makhluk dan nampak Khalik. Di mana-mana orang bercerita macam mana nak menanggulangi, mengatasi COVID-19. Jarang yang mengaitkan dengan Allah. Dia nampak yang depan mata saja. Subhanallah. Ayo kita baca lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir. Setiap musibah yang menimpa kamu itu adalah akibat perbuatan kamu sendiri. Tangan menyincang bahu memikul. Tangan menyincang bahu memikul. Wa ya'fu an katsir. Banyak yang dimaafkan Allah. Jadi apa doa kita? Allah ma'afini wa'fu anni. Maafkanlah aku ya Allah. Supaya selamat dari COVID tadi. Ya Allah, maafkanlah aku ya Allah. Janganlah engkau siksa aku dengan dosaku. Janganlah engkau siksa aku dengan dosa umat. Janganlah engkau siksa aku dengan dosa orang yang jahat ya Allah. Karena bila Allah yang menyiksa orang itu katanya, saat itu dah sebut ayat dalam surah Taubah, bila datang bala itu, musibah itu, bukan yang jahat saja yang kena, yang baik pun kena. Ayat dalam surah apa tadi itu? Taubah ke Anfal. Tengok balik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Al-Anfal halaman 179. Al-Anfal halaman 179 di bawah sekali. Ayat berapa tuh di bawahnya? 25. Khamsa wa ishrin. Wattaqu. Baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah. Wa'lamu anna Allaha syadidul iqab. Allahumma irhamna ya Rabb. Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah. Wattaqu, takutilah, awasilah fitnah. Tadi dalam surah Syura musibah, ini sini fitnah, dia sama tuh. Bukan fitnah dalam bahasa Melayu nih.
Fitnah di sini maknanya musibah. Takutilah musibah itu bila datang, la tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Yang akan ditimpanya bukan orang yang jahat saja, semua dapat. Yang jahat yang baik akan kena. Seorang makan cempedak, semua kena getahnya. Nah, tadi di sana tangan menyencang, bahu memikul, hadis Melayunya. Di sini seorang makan cempedak, semua kena getahnya. Seorang yang berbuat maksiat, mungkin satu kampung itu habis, satu negeri habis. Wattaqu fitnatan, takutilah, awasilah, jauhilah fitnah, musibah. La tusibannal ladzina zalamu minkum khassah. Bila datang musibah itu bukan orang yang jahat saja yang kena. Mungkin orang jahat tak kena, bukan yang baik yang kena. Wa'lamu, tengok di sini, annallaha syadidul iqab. Sedarilah, insafilah, ketahuilah, bala Allah itu kejam. Covid itu kejam. La ilaha illallah. Ada dalam Quran ya, tapi kadang tak nampak, tak terlihat. Itu maka kita coba melihatnya ya, kita coba melihatnya. Jadi kita disuruh minta iqab Allah. Wa'lamu annallaha syadidul iqab. Ketahuilah azab Allah itu kejam. Apa kita minta? Ya Allah, lindungilah kami dari azab-Mu ya Allah. Allah makina azabak. Ataupun rahmatilah kami ya Allah, Allah marhamna. Subhanallah. Baik, kita kembali kepada pesan Tuan Guru tadi. Ada berapa tadi katanya? 3. Yang ketiga apa? Mengetahui perihal sesudah mati. Ini cerita mati. Di depan kita ini cerita mati. Yang semua kita akan menempuh. Tadi mukaddimah saja tuh ya, pembukaan saja tadi. Dari surah apa? Al-A'la kepada surah Syura, dari Syura kepada Al-Anfal, sekarang kepada hadis Sahih Bukhari. Ayo kita baca hadis ini sama-sama, mudah-mudahan jadi ubat di hati ya. Sepatutnya Quran jadi ubat, hadis jadi ubat, kata-kata ulama jadi ubat. Itu ramuan nak sehat. Mukmin yang sehat akan berubat dari Al-Quran, berubat dari hadis, berubat dari kata-kata ulama. Coba kita baca sama-sama ini, pelan-pelan. Pelan-pelan saja ya. Iza wudi'atil janazatu fahtamalahal rijal ala a'naqihim fa in kanat salihah qalat qaddimuni wa in kanat ghaira salihah qalat ya wailaha aina yadhhabuna biha yasma'u sawtaha kulla syai'in illal insan walau sami'ahal insan la sa'ik. Sadaqa Rasulullah SAW. Kalau baca hadis, kalau baca Quran sadaqallahul azim. Kalau baca hadis sadaqa Rasulullah SAW. Belajar tuh ya. Kalau baca Quran sadaqallahul azim, benarlah kalamullah ini. Kalau baca hadis sadaqa Rasulullah, benarlah cakap Nabi ini. Kita sokong ya, kita support. Apalagi ini hadis Bukhari. Ketika jenazah diletakkan dalam keranda, ini kita akan mengalami nanti, tunggu saatnya saja. Lalu dibawa oleh jemaah di atas pundak mereka. Jika jenazah mukmin yang saleh, mudah-mudahan kita termasuk di dalamnya, ia akan mendesak, cepatlah bawa saya, cepatlah. Dia nak cepat masuk kubur. Dia dah nampak kubur itu taman surga. Subhanallah. Dari rumah dia dah tahu dah. Bukan dari rumah, dari sebelum nyawanya dicabut. Orang beriman sebelum nyawanya dicabut, dia sudah tahu
kuburnya akan jadi taman surga. Tengok ayat dalam surah Fussilat. Ada dalam Quran ya. Tadi surah Asy-Syura, sebelum Asy-Syura itu ada surah Fussilat. Sebelum surah Fussilat, halaman 480. Tadi Syura ya. Sekarang Fussilat halaman 480. Tengok, Quran yang berjanji. Quran yang menjanjikan orang yang bisa, yang baik, tempatnya adalah surga. Akan dimaklukkan kepada orang itu sebelum ruhnya dicabut. Ayat 30 di atas ya, sampai 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina qalu rabbunallahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna minhum. Ya Allah, kami mau seperti ini. Orang yang beriman mengatakan Rabbi Allah, Tuhanku Allah, Rabbun Allah. Kemudian dia istiqamah, dia Allah panggil, dia datang, Allahu Akbar, datang dia. Kalau 5 kali Allah panggil sehari semalam tidak datang, istiqamah kata. Tak istiqamah lah. Orang yang beriman kepada Allah kemudian dia istiqamah, dia masa nak meninggal tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat akan datang memberi hiburan, motivasi. Apa hiburannya? Motivasinya apa? Allah takhafu. Aji jangan takut ya nak mati ni. Kolonel jangan takut nak mati ni. Wala tahzanu. Jangan sedih ya berpisah dengan istri dan anak. Kepentingan-kepentingan yang lain. Wa absyiru bil jannah, gembiralah, surga sudah di tangan Anda. Anda akan dibawa ke surga. Kubur Anda nanti taman surga. Subhanallah. Allati kuntum tu'adun. Inilah yang dijanjikan selama ini. Sekarang janji akan diisi. Janji akan dipenuhi. Subhanallah. Itu ya. Satu ayat saja dulu. Nanti kita teruskan dengan hadis ini. Orang itu ingin apa cakap? Dia akan mendesak, cepatlah bawa saya, cepatlah bawa saya. Itu kalau mukmin saleh. Dalam surah Fussilat, mukmin mustaqim. Dia sama tuh. Kita kena paham istilah. Orang istiqomah katanya mustaqim. Orang yang saleh itu saleh lah. Saleh itu adalah bahasa Quran dan bahasa Arab. Mustaqim tak dipakai, patutnya dipakai. Orang yang istiqomah itu mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Istiqomah itu sifatnya, orangnya mustaqim. Tapi kalau yang bukan saleh, namun jika jenazah tersebut bukan saleh, ghairu salihah, dia cakap di atas. Ghairu salihah, bukan saleh. Kalau bahasa Arabnya, kalau bukan saleh itu taleh namanya. Tapi dia tak suka masukkan di sini karena berat telinga mendengar, Pak. Kalau bukan saleh, dia akan ketakutan. Dia akan bertanya kepada ahli keluarganya, kemanalah mereka akan mengantar dan bawa saya ini. Saya nak dantar kemana ni? Dia belada diusung, kamu nak bawa saya kemana? Dia tahu bahwa kuburnya lubang neraka. Kemanalah kamu mau ayah ni, kalau ayah meninggal, mak nak diantar kemana ni? Dia cakap sama anaknya kalau yang meninggal tu maknya.
Suara ratapan si mayat didengar oleh semua makhluk. Kalau ada ambok di kuburan tuh, ambok tuh dengar tuh. Didengar oleh semua makhluk, hanya manusia yang tidak mendengarnya. Manusia tak dengar. Kalau manusia dengar macam mana? Seandainya manusia mendengar ratapan tangis mayat yang diantar ke kubur, pingsan memang mendengar itu semuanya. Tak jadilah diantar, macam mana? Diantar lagi. La haula wala quwwata illa billah. Dan lagi besok masjid penuh tuh. Oh, ini tak ke masjid. Saya besok ke masjid lah. Itulah ujian Allah. Allah tak mau tunjukkan. Allah nak menguji kita ini. Yakin tidak? La haula quwwata illa billah. Kita baca lagi teks Arabnya sekali lagi ya. Kemudian kita cakap nanti sadaqa Rasulullah. Idza wudi'atil janazatu fahtamalahar rijalu ala a'naqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni wa in kanat ghaira salihatin qalat ya wailaha aina yadhhabuna biha yasma'u sawtaha kulla syai'in illal insan walau sami'al insan la sa'ik. Subhanallah, la haula quwwata illa billah. Baik, kita teruskan di sini ya. Malah berita gembira yang akan diterima oleh si mukmin akan yang meninggal dunia bermula sejak proses ruhnya dicabut. Tadi sudah disebut dalam surah Fussilat. Ada lagi janji kedua dalam surah Al-Fajr. Dalam Quran disebut lagi dalam surah Fajar ungkapan manis yang akan menyejukkan hati orang yang akan meninggal. Lalu dia confident nak mati itu, tidak takut lagi. Kalau takut nak mati itu tak betul. Kalau orang itu takut nak mati tak betul. Ingat cerita si alay namanya Yasmin Sarito? Tak ingat? Yang umurnya 9 tahun, Pak. Dia sudah tahu akan mati pasal dia kena kanser kan. Dokter pakar mengatakan umurnya tidak lebih daripada 6 bulan lagi. Lalu maknya pingsan karena takut kehilangan anak emas. Anak emas yang cinta Al-Quran, yang cinta Allah. Ayahnya menangis. Tengok maknya pingsan, ayahnya menangis. Apa kata si alay tadi? Mak, ya, ayah kan mengajar saya dengan emak. Allah itu lebih sayang sama saya daripada ayah dan ibu. Kalau saya meninggal, berarti saya akan kembali kepada kekasih. Buat apa sedih? Wah, hebat ya. Anak 9 tahun bercakap macam orang yang sudah matang 90 tahun umurnya. Yang 90 tahun pun belum tentu pandai cakap macam tu. Maaf ya. Ada yang panas sanakah? Ada yang panas sanakah? Anak umur 9 tahun bercakap matang percakapannya. Ya, mak, kenapa ayah sedih? Kenapa mak pingsan? Kalau saya meninggal, saya akan kembali ke rahmatullah. Kembali kepada kekasih. Tentu hebat. Tentu indah. Mendengar kata-kata itu tuh tersentak ayah dan ibunya. Wah, hebatnya anak saya ini. Lalu mereka reda, suka. Anaknya anak jannah. Anaknya anak jannah. Waktu ruhnya dicabut, ceritanya ayahnya berada di sampingnya. Ya, ayah jauh sedikit ke sana. Ini ramai rombongan yang akan meraihkan saya. Sekejap lagi ruh saya akan dicabut, mereka akan bawa saya. Ayah tolong lapangkan tempat mereka ini. Subhanallah. Bacalah ya. Bacalah cerita anak saleh salehah.
supaya kita tahu hidupnya macam mana. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Kita kena belajar. Kita kena belajar. Subhanallah. Ini hiburan kedua dari Al-Quran. Ayat ini selalu dibaca ya dalam doa tahlil. Kalau orang baca doa tahlil itu paham ayat yang dibaca itu, subuh dia mesti pergi masjid. Orang yang paham doa tahlil itu patutnya cintanya kepada Allah meningkat ya. Tengok ini ayat dalam surah Fajar. Tapi surah Fajar jarang dibaca Fajar ya. Surah Fajar jarang dibaca Fajar. Patutnya surah Fajar bacalah salat Fajar. Jarang didengar. Namanya surah Fajar. Patutnya bagi salat Fajar ambil berat lah ya. Subhanallah. Halaman 593. Suratul Fajar. Salat Fajar karena sering dibaca suratul Fajar. Halaman ayatnya yang mau dibaca ini 594 di penghujung. Ayo kita baca sama-sama. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sahabat Nabi bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa maksud ayat ini? Kata Rasulullah, ayat ini akan dibacakan kepadamu waktu ruh mau dicabut. Yang tadi juga ya? Yang tadi juga, ini juga. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Wahai mukmin yang mempunyai nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbik. Kembalilah kepada Rabbik. Kembalilah ke rahmatullah. Radiyah. Engkau senang, selesa, tidak takut, tidak susah. Mardiyah. Dan engkau disenangi. Fadkhuli fi ibadi, joinlah ke dalam kumpulan hamba-hamba Allah yang saleh. Wadkhuli jannati, silakan masuk ke jannah. Subhanallah. Siapa yang dilagau tu? Nafsul mutmainnah. Dalam surah Fussilat siapa yang dilagau? Al-mu'min al-mustaqim. Subhanallah. Mukmin yang istiqamah dalam surah Fussilat, dalam suratul Fajar, mukmin mutmain yang mempunyai nafsul mutmainnah. Jadi karena belajar tentang nafsu ini ya, masih ada siri perbincangan bersama kumpulan meraih barakah. Hari Jumat nanti akan ada forum di Masjid Jerudong. Tidak ingat tanggalnya, ada nanti kelanjutan pada yang di Tutong hari itu. Ada nanti di Masjid Hajjah Maryam Jerudong. Bila belajar nafsul mutmainnah ini, apa kata ulama nafsul mutmainnah? Nafsul mutmainnah ini nafsu yang macam mana? Kata ulama nafsul mutmainnah ini partnernya malaikat. Apa oppositnya? Karena tahu ya. Bila kita tahu nafsu yang baik namanya nafsul mutmainnah, oppositnya apa? Nafsul lawamah. Kalau dia tidak tahu nafsunya, mutmainnah kah, lawamah kah? Tidak tahu dia. Berarti dia tak tahu diri. Tidak tahu identitinya apa. Maka perlu kita
mengetahui diri. Subhanallah. Wahai manusia mukmin yang mempunyai nafsul mutmainnah, yang partnernya malaikat, pagi-pagi dia bertahajud, pagi-pagi dia dengar azan, pagi-pagi dia menjawab azan, selesai dia duduk di rumah Allah, partnernya malaikat, dihibur malaikat, disupport malaikat, disokong Allah. Bila malaikat bersama orang tu, Allah pasti support. Bila orang tu bersama syaitan iblis, Allah pasti tak support. Tu je. Mudahkan berbuat taat. Ya, malaikat bersama anda, Allah bersama anda. Mudahkan nak bangun pagi, mudah. Anda disupport Allah, disupport malaikat. Nafsu anda nafsul mutmainnah. Itu saja. Nampakkah jalan ke masjid? Tak nampak. Oh, Allah tidak bersama anda. Anda bersama musuh. Musuh yang melaik anda. Musuh yang kasih jempol anda. Senang ya. Jadi pilihan ada dua aja. Itu dibahaskan oleh malaikat dalam kitab apa namanya? Ruh. Ada edisi Malaysia, ada edisi Singapura, ada edisi Indonesia. Di Malaysia yang menerbitkannya Pustaka Risalah Batu Kif, Selangor. Di Singapura yang menerbitkannya Pustaka Nasional Singapura. Di Jakarta tidak ingat. Tapi tengok di YouTube nanti di Google Kitab Roh edisi Jakarta atau siapa penerbitnya. Edisi Malaysia penerbitnya Pustaka Ar-Risalah. Edisi Singapura yang menerbitkannya Pustaka Nasional PN Singapura. Nak mengenal nafsu, nafsunya nafsu apa? Ada di sana. Di sana dinyatakan dengan tegas nafsul mutmainnah partnernya malaikat. Ringan berbuat taat, manis berbuat taat, indah berbuat taat. Oke. Baik. Kita lihat lagi nota kita ini, kita bacakan sedikit lagi ya. Dalam tafsir Ibnu Katsir katanya, dalam sebuah kisah indah, Sa'id bin Jubair bercerita, saya pernah membaca ayat, ya ayatuhan nafsul mutmainnah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah, ketika bersama Rasulullah. Ini cerita sahabat dengan sahabat nih, ketika bersama Nabi Muhammad, dia baca ayat ini katanya, lalu Abu Bakar memberi komentar. Ini adalah satu yang baik sekali. Lantas Nabi Muhammad meyakinkan, yakinilah ungkapan ini akan dikatakan oleh malaikat kepada anda saat akan meninggal dunia. Jadi kena belajarlah ayat ini ya. Kalau dia tak tahu nanti susah juga. Dalam kaitan ini perlu juga dirujuk ayat 30 sampai 32 surah Fussilat, kita dah rujuk tadi ya. Ayat 99 dan 100 surah Mukminun belum rujuk lagi tapi dah sering dibincang. Perlu juga disemak semula surah Takasur yang dibincang pagi kemarin. Ini doanya, solusi ini. Doa yang mau kita baca supaya dapat benda yang tadi itu ya. Diambil pada pengertian ayat surah Ibrahim. QS itu Quran ya, surah Ibrahim 14 itu surah Ibrahim 27 nomor ayatnya. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ya Allah, tetapkanlah pendirian kami di dunia dan juga di akhirat. Dalam keterangan ayat ini dalam surah Ibrahim, orang yang nak meninggal dunia, kalau dia teguh pendiriannya, istiqamah dia akan membaca la ilaha illallah. Kehadiran malaikat itu satu perkara ya, dan penyeliaan malaikat suatu perkara. Ini satu perkara lagi, orang yang matinya baik dia akan menyebut
la ilaha illallah. Macam si Ali Yasmin tadi, sebelum dia meninggal dia baca Yasin, dia baca ayat kursi, dia baca Fatihah. Membaca Fatihah itu lebih daripada la ilaha illallah. Kalau dia boleh baca Fatihah masa nak meninggal, itu lebih dari la ilaha illallah. Karena pengertian la ilaha illallah itu ada dalam Al-Fatihah. Kalau dia baca ayat kursi sebelum nak meninggal, itu lebih dari la ilaha illallah. Karena pengertian Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, itu la ilaha illallah. Inilah dia ya. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita. Besok kita lanjutkan lagi tentang mungkin surah ayat 99 dan 100 surah Mukminun. Besok ya. Dan ini sudah sering disebut. Apa maksud ayat 99 dan 100 ini? Maksudnya orang yang cuai bila nak meninggal dia tak siap dicabut rohnya. Ya Allah, janganlah dulu ya Allah, saya dah lama tak baca Quran, kalau boleh saya nak pegang Quran masa meninggal ya Allah. Ya Allah, jangan cabut rohku dah. Selama ni tak nampak jalan ke masjid, saya mau hari saya meninggal tu saya pergi ke masjid ya Allah. Ya Allah, jangan cabut rohku dulu ya Allah, saya masih teragak-agak saja nak tahajud, tak buat-buat lagi. Kalau boleh di hari saya meninggal tu saya nak tahajud di malamnya ya Allah. Ini maksud ayat 99 dan 100 surah Al-Mu'minun. InsyaAllah kita bincang besok lah ya. Kita baca doa yang terakhir ini 3 kali, diaminkan bersama ya. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allahumma tsabbitna bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis wa min azabika nastajir. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin. Allahumma ihfaz sultanana wa iyyana wal muslimin wa ihfazna mimma hafizta bi ibadikas salihin. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Wallahu maktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir bil ijabati jadir. Allahumma altuf bina fima jarat bihil maqadir wa yassir lana kullal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Baca sama-sama ya. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna minkum.